Halo guys, ketemu lagi dengan aku. Aku lagi masak kentang, harus dibantuin aku guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ini dia kentangnya. Saya juga masak kentang. Seru. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Aku anak hebat. Tolongin itu bakalan tolong. Dikit lagi kentangnya udah jadi guys. Udah jadi kentangnya. Udah jadi anak hebat. Belum. Oh, belum. Kamu lagi ngapain nih? Lagi masak. Kamu ngapain? Giniin. Mau Nah, itu lagi diangkat guys kentangnya. Belum. Oh, belum. Aduh, jangan ambil ke sempitnya yang tak kena. Ngambil pakai tapi. Nah, ini baru bisa. Ini baru bisa. Kali lagi nggak ikut guys, soalnya lagi main handphone. Kamu suka yang gurih apa yang biasa? Nah, Yang Kering gue mau aja. hah? Yang kering aja kalau bisa. Aku ambil dia dulu. Sudah aku tapi takut. Takut ya? Dikit Pak. Nggak usah. Dikit. Nggak usah deh, berbahaya untuk anak kecil. Ini dia bentuknya, ada kayak bentuknya kayak gimana ini anak hebat? Kayak guys gitu. Kayak melengkung-melengkung gitu ya. Ya. Ini dia. Wah, aku ambil banyak. Sini itu yang lagi dimasak guys. Boleh dipanggil gak kakaknya anak hebat? Boleh. Ayo, kita coba panggil kakaknya dulu. Itu dulu. Itu lagi. Oke, ayo. Oh iya, ini lagi ada di rumah nenekku. Oh, oke, lanjut. Ayo. Ikut.
Kakaknya lagi nonton apa nih? Lagi nonton Blackpink. Blackpink. Oh, Saya. Kakakku udah ada. Mama, guys. Masa? Ya. Itu udah mateng, guys. yang mana? Apa sih? Dia dulu, anak hebat. Berasap loh guys. Nah ini dia tadi kakaknya. Yang ini yang udah selesai. Nah, itu. Udah enggak di. Ambil dulu mangkoknya. Nih, coba anak hebat taruh pelan-pelan ya. Tahu gak caranya? Ini aja. Yang lebih gampang. Itu aja. Mesin. Apanya? Yang mana ini? Iya. Itu susah Susah ambilnya. nanti. Pakai apa? Ini enggak usah ini. Ini aja. Nggak bisa. Nggak bisa, ntar jatuh takutnya. Ya. Pakai ini aja ya. Aduh, kena minyak panas. Panas ya? Enggak sih. Ininya nih, Pak, tolongin. Ya, Caranya begini anak hebat. Ini pertama dibuka dulu. Terus dicapit deh. Jangan jauh-jauh, aku nggak bisa jauh-jauh. Pak, tolongin. Mau ditarik. Oh iya, tarik. Ini Sana agak ke sana, aja ke sana. bisa gak? Kalau nggak bisa, aku bantuin deh. Bantuin ya. Sekarang aku mau kasih garam. Garamnya dikit aja. Itu dia guys garamnya. Disebar. Sebar. Oke guys, ini kakaknya tadi makanin garam. Masih sudah, guys. Ini juga kameranya. Aku mau bantuin Hani. Giniin. Terus, bawa sana. Oke, sekarang kita bawa guys. Balik, balik. Balik. Ini. Ini. Ya. Oke, sekarang dibawa sama anak hebat. Hati-hati ya. Kameramennya yang makan garam. Oke. Ini dia anak hebat. Sini aja. Mau kemana Anda? Sini, tahu sini. Ini dia. Guys, sekarang kita mau makan. Enak nih, guys. Nyobain nih. Gak bisa lah. Kabat kakak. Coba kamu hebat dulu. Kabat kakak. Oh ya udah deh udah. Enak. Enak. Gimana rasanya? Yang anak hebat? Enak. Enak. Berapa bintang? Enak. 5. Oke, makan lagi. Aku 4 guys. Tapi masih panas guys. Aku 4. Aku 4 dikit lagi mau 5. Siapa sih yang nempel-nempel? Ini dia. Kameramennya makan. Mana? Asinan.
Saya itu suka bermain. Kalau bermain biasanya kayak gini sama teman. Ini kan mainannya. Oke guys, jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye. Bye. Bye.